Edward for president. Edward for president. Edward for president. Edward for president 2027. Make una go dey patronize Edward. Oya, go edit o. Na woman wey love man, na go say, ah, this wahala dey. Make I find how I go take help my husband solve am. Edward do video yesterday. People come my channel to the video. Say, see the video wey Edward do o. She even dey request for the lady account. Say because they block each other, they no dey talk for some time. Edward don pay 8,270,000. 8.2 million. 8.2. He said, na my business money, but I just want this thing to Hello everyone, my people. This matter of visa wey Destiny fraud one woman money, one Edward friend. You know, when Edward do video today, I shock. Edward, you are a darling. Ah, the way Edward take talk, na so wife take dey talk. No be the other one wey go go dey play music for person wey talk because say you sabi sing. You go dey play music, you dey do like say na you come, na you be first wife. See the way woman, a wife, correct woman, you know, Destiny, you no know wetin you get, eh? Until when you go lost am, now you go know. You no know wetin you get. She talk am say make the woman bring her account, make he send the money for her. I shock when the woman happy come out say Edward don pay am the money. Everybody shocked her lies. Na so wife take dey do. No be the one wey you talk, the other one, the second one go go dey play music. Because na him play music pass. You go dey use person mama take dey play music. See the way Edward take do. See the way Edward take, oh, that one na be Ogbudu waving. That president wey Albert give am, she really deserve am. You know, everybody shock. Edward, you are a darling, my sister. God will bless you. You see the way woman take dey support her husband. See the way she take support her husband. So that make dem not too drag am. He even tell Albert say, "Brother Albert, abeg, this matter of you and my husband, make una settle am." You know, you see the way he take talk. But no be everything that they use quarrel dey do. No be everything. You know, Edward, you are a darling. Everybody appreciates you. The way you take behave, the way you take do for this video, everybody shock. You are a darling, my sister. You be a correct woman. You know, men, eh, I don't know the reason why una go Edward for president. Edward for president. Edward for president. Edward for president 2027. Make una go dey patronize Edward. Oya, go edit o. Na woman wey love man, na go say, ah, this wahala dey. Make I find how I go take help my husband solve am. Edward do video yesterday. People come my channel to the video. Say, see the video wey Edward do o. She even dey request for the lady account. Say because they block each other, they no dey talk for some time. Edward don pay 8,270,000. 8.2 million. 8.2. He said, na my business money, but I just want this thing to stop, bros. Abeg, how you and my husband go take settle? Say, bro, how I say I go, wetin I need to do? Credit the money wey Destiny don dey owe this woman since 2026. I use 2 days take draw am. Azuwa is Azuwa, Azuwa no be your mate. Edward for president. Then Asipa Akano, Asipa Akano go studio. Oh yeah, see wey rubbish, always saga. No woman fit love you pass your first wife. And I still good second wife o. But Edward don show say he get Destiny for mind. Destiny, Ario Edward, ya fi go your talk. Iga legbe mi ewe mi Asipa Akani. A marriage ni ozagale. Iga, Destiny, iga legbe mi ewe mi Asipa Aka. When I watch this video, the lady don receive alert. She don receive alert. Edward, ah, no, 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 no. E show say you be real Aburime daughter. E show the family where you come from. You get name and brand to protect. We dey with you. Me, because of you, I go dey wear you my hair, and I go follow you buy hair, I go dey wear am. When I watch the video. Happy Sunday, everyone. I was so happy. You see my voice. My voice is crack. Don't mind my voice. I'm so, so happy. Happy Sunday. I just want to thank God because in anything you do, you put God first. I just want to thank God. I just want to give praise to Him. Your mama, he settled down. Now he born you, he come give you Abat Obaze. Abat Obaze Zowere. Bogodo nudori uwa. Bogodo nudori tome. Abat Zowere. Bogodo. Thank you, Jesus. You started it and you ended it with praise. I just want to thank you, Abat Obaze. I thank you very much. Abat Zowere Bogodo. Abat Zowere Bog. Abat Obaze Zowere Bogodo nudori uwa. Bogodo nudori tome. Bog. Abat Zowere wenu Zowere wenu Zowere Bob. Your mama born you well. God go bless your mama. Oh, God go bless your mama. Wait, no, wait, bring you come this world. Where you call the wipe tears come out for people eye. You know they want see people they cry, people they pain. You they tell they say you go put smile back for their face, and you did it. I'm happy. God will bless you. I've gotten my money in full. Like full. I've gotten my money. I've gotten my money. God bless you. I appreciate you. I appreciate you, Abat Obaze. God bless the work of your hand. Man no go see you. Evil man, evil woman, they no see you. They no see your children. They no see your wife. I appreciate you. I appreciate you. God will bless you, Abat Obaze. I've gotten my money. Edward, God will bless you. I've gotten my money. I really appreciate you. I really appreciate you. God bless you. God bless you, Abat Obaze. God will bless you. As you dey comot tears for people eye, God no go make you cry. You will never shed tears in your life. Your family will never shed tears over you. We'll keep on praying for you. We keep on praying for you. God will bless you. I appreciate you. I appreciate you. God bless everybody that commented, that was saying they should give me my money. God bless all of you. I really appreciate my DJ Mikey. May the gods of our land take my life. May the gods of our land run me down. May I not enjoy the fruit of my labor. May I not see the end of this year. If I see the end of this year, may all my life remain miserable. Choose your second wife wisely.